Efendim Bursa Yenişehir Havalimanı'nda bir eğitim uçağı pistten çıktı. Meydana gelen kazada pilot yaralandı. Bursa'nın Yenişehir ilçesinde eğitim amaçlı kalkış yapan bir uçak kaza kırıma uğradı. Gerçekleşen olayda pilot yaralanırken hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi. Konuya ilişkin Bursa Valiliğinden açıklama yapıldı. Açıklamada ilimiz Bursa Yenişehir Havaalanı'nda özel bir uçuş okuluna ait eğitim uçağı pisti terk ettiği esnada kaza kırım gerçekleşmiş olup pilot hayati tehlikesi olmayacak şekilde yaralanmıştır ifadeleri kullanıldı. Meydana gelen olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.